Vidikovac Sokolarica nalazi se na Sokolini na ravnoj Tari. Udaljen je 11 km od Kaluđerskih bara u pravcu Mitrovca u okviru Nacionalnog parka Tara. Osim laganom šetnjom, do Vidikovca Sokolarica možete doći i automobilom. Put do Sokolarice dobro je obeležen informativnim tablama. Od mesta gde ćete ostaviti automobil do samog Vidikovca deli vas još kratka šetnja kroz šumu. Sam Vidikovac je dobro obezbeđen sa zaštitnom ogradom. Ovde možete na miru da uživate u lepotama Nacionalnog parka Tara. Sokolarica je jedan od najlepših vidikovaca u Nacionalnom parku Tara, iako možda nije poznat kao ostali. Nalazi se naspram Vidikovca Crnjeskovo na 993 metra nadmorske visine. Sa Vidikovca se pruža fantastičan pogled na kanjon reke Rače, na Lađevac, Vidikovac Crnjeskovo, Kaluđerske bare i Račansku šljivovicu.